Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗн вӗренекенӗсем иккӗмӗш ҫул Самарӑра иртекен асӑну парадне хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче иртнӗ парада халалланӑ. Чи хастаррисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсенче Куйбышевра иртнӗ парад чи пысӑкки тата пӗлтерӗшлисенчен пӗри пулнӑ, ӗмӗрлӗхе историе кӗрсе юлнӑ. Самарӑра вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫалхи парада Раҫҫей паттӑрӗсене халалланӑ. Ҫар ҫыннисемпе, историпе ҫар службин тата ветерансен клубӗсене ҫӳрекенсемпе пӗрле 86 парад расчетӗнче Шупашкарти 52 кадет тивӗҫлӗн утса тухнӑ. Атӑлҫи федераци округӗнчи регионсен кадечӗсем йышлӑ хутшӑннӑ кунта. Эпир унта 3 кун пултӑмӑр. Тата кадет корпус ҫинче экскурсине килсе куртӑмӑр. Унта фильм пӑхрӑмӑр. Мана унта питӗ килӗшнӗ. Арҫын ачасем икӗ уйӑх стройпа утса ҫар утӑмӗн ӑсталӑхне туптанӑ. Парадра хутшӑнассинче пысӑк яваплӑх туйнӑ. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем утса тухас тӗллевпе ҫеҫ кайман. Ҫӗршыв историнчи паллӑ пулӑма чысласа утнине лайӑх ӑнланнӑ. Чылайӑшӗ пӗрремӗш хут кун пек пысӑк парадра хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.